eru staðalímyndir. Og kynna stelpur í 9. bekk fyrir þeim möguleikum sem eru í boði, fyrir þá sem sækja sem menntun í upplýsingatækni eða öðrum tæknigreinum. Ég svo sýnum hvernig að gera það. Á að snerta báð megin, svo að það muni snúa. Ó, ó, já! Svöndi ég sé ekki ekki. Já, svona. Á, ég fekk rastin. Nei, ég var greina. Fyrst, þegar við áttum að fara ykkur, þá var bara eitthvað í alvörinni. En svo, þegar við komum ykkur, þá var þetta ekki eitthvað áhugavert okkur. Við erum búin að skoða hvernig virknin í heilanum er. Og líka bara fyrir svona skurlækni til dæmis að gera aðgerð til að sjá hvar æxli er og hvort þið með að skera þarna eða ekki. Fá svona líkan af heilanum og svona. Ég stefnur á latinum að það er fótbolta. Er eitthvað varaplan að gera svona sko? Ég veit ekki, mér langar að vera læknir en svo er eitthvað eitthvað sem ég get lært meira en það eða annað. Ég var svo mjög áhugavert það sem Salka Sól var að segja okkur. Þegar hún sagði með flugmaður og þannig, en það er líka karlmaður og kvennmaður, þannig er eiginlega bæði og þetta er ekkert bara fyrir stráka. Það eru kvennmenn sem eru líka í þessu, með þess að standa upp úr. Þær voru allt frá því að læra hvað brotþol beina voru, yfir í það að forrita, yfir í það að skoða heilan og hvernig heilastarfsemin er. Hér eru þau að koma að sjá alla möguleikana sem eru í boði, allt þetta nám og þá kannski sjá þau meir fleiri opna dyr. Svo fara þær í fyrirtækin og hitta þar fyrirmyndir sem eru að vinna í þessum geira, hitta þar konur sem eru í tæknistörfum. Og við viljum mjög gjarnan að búa til umhverfi þar sem að fólk, ungdíkist fólk sem mennta sig og svona hefur bara tækifært þess að vinna við eitthvað skemmtileg. Það sem við hugsaðum núna um undirbókur var að fá stelpunnar inn og þegar þær myndu fara aftur þá myndu þær hugsa að já, ég get unnið í Marel. Marel er fyrirtæki fyrir mig. Ég held að bara tekist ágætlega, þær voru alltaf voða kátar. Ef þið viljið koma að kíkja, kannski bara 2-3 í einu hérna bak við, þá sjáuð þið sem sagt svona vinnustöðina mína. Svo heyrið þið núna það sem er í loftinu. Við vorum að skoða hérna forritun sem er inn á. Áhugavert að einn lítið punktur getur svona breytt sköpun. En því forritun og svona það er svona þess. Ef það er einn auka punktur, þú veist, þá þarf að finna hann og þá er vandamáli leikst. Og svo fórum við líka í K100, vorum að skoða lögin og þannig. Það er mjög gaman. Mjög, það er mjög gott svona fræðandi og hvernig hún tók sína ákvarðanir og hún var ekkert að hlusta að þeirra, hún bara hélt áfram að því sem henni langaði til þess að gera. Hún veit ekki aðra að stoppa sig. Og er bara mjög ánægð með lífið eins og það er núna. Mjög, það er mjög flott sko.